Good afternoon, my dear brothers and sisters in Christ. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms. In the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaaban. Maheherakon asin maugayo na ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, byulensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nakakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakaluupog, nabutasana ang sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, na sunudon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magbuo ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe kan katuninongan. Amen. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, Martes sa ikasyam na simana sa ordinaryong panahon, idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, ni Ning Chato and family, kan Borja family, for passing the let exam ni Hana Micaela K. Buena. Answered prayer ni Del Rosario, for passing the interview kan sarong devotee. Special na intensyon for Joseni, kang Arabia and Alasar family, for guidance in passing the USMA exam both parts, ni Jet Justin A. Gapido, for healing and speedy recovery of Andrew Gersa by Arturo P. Corbe and family, for total healing of Mark Joshua, ni Ning Chato and family, for CPA licensure exam ni Ana Bien Vergara de la Cruz,
to get a school placement kang sarong devotee. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Joel kan Gasga family, kalag ni Nelly, kagada ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, sa kalag ni Rhea by Jevulans family, for death anniversary of Theodorica, kan Cabreya family, for all souls ni Ning Chato and family, for Simeon Sr., Josefina and Tess, kang Chan family, for Zalim and Carolina, kagada ni Rosemary Mago, for Reginald, kagada ni Noli, asin sa kalag ni Maria, kang Balestoy family.
Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niyato, ang awit sa pagpuon. Pagkamot sa kakurangan, ang banwan sa iya, tinipon mo niyan. Umawan, asin sa bahon, ang Diyos sa mga langit mo. Umawan, awitan ang kakurangan, gabos na banlahan. Inokya sa pinong na kinaman, ang Diyos nakalalang, ang Diyos nakalalang. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa diri kita kan mahal na Diyos. Kaya kun sa diri niya kita, kay puhan mahiling ini sa pagtaram, sa gibo, sa pag-isip. Punantaan Santa Misa sa pag-ako kan sa tuyang mga gibo na bakong susog sa Diyos. Sarabay kita. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin mangkuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, mangkuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asing pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maherakan. Kagurangnan, maherakan. 'Kristo, Kristo, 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 Kri
mamibi kita. Dios, naan sa imong pangataman dai napapasala sa katigayonan kaini, mapakumbaba kaming naghahagad, naan gabus na nakakaraot, halion mo. Asinan gabus na nakakarahay, samo, iwaras mo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginoo, sa ikaduwang surat ni San Pedro, dapat na maging banal asin harani sa Dios ang sa indong buhay. Mantang kamo naghahalat asin nagmamaot na dumatong na ang aldaw ni Dios. Aldaw na ang langit makalayo asin ang mga yaon diyan magkakaturunaw sa makuring init. Aninahalat niya to iyo ang sa iyang itinuga. Bagong langit asin bagong daga, lugar na paghahadeanin katanosan. Kaya mga namomotan, mantang kamo naghahalat, hingawahon nindong mabuhay na daing digta o daing kasaklan. Tanganing maabtan niya kamo sa katiwasayan. Isip-isipan nindon naan pagkamatiniwos, nin kagurangnan, para sa indong kaligtasan. Ini, sinabay sa indon ni Pablo na samuyang minamahal na tugang kan sinuratan niya kamo, susog sa kadunungan na itinao sa iya. Kamo, mga tugang, pinapatanilan dapit sa bagay na ini. Magmaan, tibaan, madara kamo kan mga salang gawi, nin mga taong daing isip. Tibaad, mahulog kamo sa indong pagkamasarig. Magtalubo kamo sa biyaya, asin sa pagkamidbid ki Jesucristo, na sa tong kagurangnan asin para tubos. Sa iya, an kamurawayan, ngunyan, asin sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa mong paalawan. Sa gabos na panahon, kagurangnan, ika ang samong paalawan. Bago lalangon ang kabubuldan, bago mahaman ang daga, patin ang kinakban, ika Diyos, na mayong kapinunan, asin mayong katapusan. Sa gabos na panahon, kagurangnan, ika ang samong paalawan. Minabalik ang tao sa alpog kung ika magtaram. Aki nin tao, balik sa imong ginikanan. Sa imo, ang rinibong taon, siring sa sarong aldaw na uminagi, o sarong pagpuka sa banggi. Sa gabos na panahon, kagurangnan, ika ang samong paalawan. 70 taon ang lawig nin samong pagkabuhay, o kung kami mapusog, 80 taon. Panahon na ginagamit sa daing halagang kapagalan, hulit kami na agi tulos asin napapara kami. Sa gabos na panahon, kagurangnan, ika ang samong paalawan. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagkapirang pariseyo, asin mga Herodiano, sinugo sa pagtukso ki Jesus. Nagranisinda, dangan hinapot si Jesus. Maestro,
Aram mi na ika, marhay na tawo. Da ika natatakot sa kiisay man. Mayo kanin pinapalain. Totoong itinutukdo mo, andalan kan Diyos. Tugot daw na magbayad nin buwis ki Cesar o dai. Aram ni Jesus na sinda nagsasagin-sagin, kaya nagsabi, ta daw ta tinutokso nindo ako. Pahilingan daw nindo sa kuya an moneda. Ipinahiling ninda sa iya, dangan si Jesus naghapot sa inda. Kiisay naladawan asin ngaran ini? Simbag ninda, ki Cesar. Si Jesus nagsabi sa inda, kunsiring, itao ki Cesar, an ki Cesar. Asin an sa Diyos, sa Diyos. Asin ini, pinagngalas ninda. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Kiisay kabaya. Saro ini sa mga expression o jokes na pirmitang nadadangog sa aroaldaw. Kisay ka. Kanino ka ba talaga? Halimbawa, pag igwa kang friend, napansin nindo, duman na siya nagsasabay sa sarong grupo, tutuksohon. Kisay kabaya? Sa mo o sa inda? Pag igwang family member na may kaipuhan na desisyon na gibuhon, sasabihan siya, inuton mo ang pamilya, bako yan. Sa trabaho, igwaman mga katrabaho kita nagaro, sinadiri na sindakan trabaho, kaya ang karaw ta sa inda, ika ba ang tagapagmana kan kumpanya? Banggi na, mag-out ka na. Garo perfect employee ka, maski weekend, yaon kadigdi. An iba man, nagaro sinadiri na nin kwarta, an apod ta sa inda, alipin ng salapi. Igwa man mga moments sa society na nadadangog ta, pigsasabihan kita, piliin ang Pilipinas. Pag mabakal, may mga produkto, local, imported goods, o matrabaho abroad, sasabihan kita, pilion ang Pilipinas. Sa Senado ngunyan, nagkakabarangaan sa tuyang mga senador. Kiisay ka, sa mayorya o sa minorya? Kanino ka ba? Our families, our friends, our work, our country, gabus po iniigwang legitimate claim sa satuya, pwede tayong angkinin ng kahit sino. Totoo man, igwa man talaga kitang pinapanigan, igwa man talaga kitang pinipili. Kaipuhan pong may pilion. Neutrality has no place in the battle of good and evil. At ang nananahimik ay umaanib sa masama. Kaipuhan pong magpili, kaipuhan magtaram. Ngunyan na aldaw, ang ebanghelyo tapo, nadangog ta na igwang pagtukso ki Jesus. Sa inot na paghiling, garuin ni trap, manungod sa taxation, pagbubuwis. Anong context kan nangyayari? Inot na inot, kaipuhantang masabutan na nangyari ini on a Holy Tuesday. Madali nang ipagadan si Jesus. This happened on Holy Tuesday. A few days later, ipapagadan na siya sa krus. Kaya sa mga tao, naghahanap nin paagi, tanganing ikapadakop siya. And this was one of the traps that was set up by authorities. Hinapot si Jesus. Tugot ba? Is it legal na magbayad nin tax sa emperor, sa emperador, kan mga Romano? Remember that the Jewish people were under the colonial rule of the Roman Empire. This was a dangerous question. Nata, duwa lang ang pwedeng isimbag ni Jesus. Iyo magbuwis o dai magbuwis. Parehas po ining problematic.
Tapag sinabi ni Jesus digdi sa mga naghahapot na Pharisees and Herodians, pag sinabi niyang, iyo, magbayad nin buwis. Masabi sinda, sabi ko na, kakampi ka kan mga Romano, traidor kang Hudiyo. Pag sinabi niya man so other option, dai ka mo magbayad nin buwis, pwede siyang paratangan na rebelde, nagtutumang sa mga Romano. Either way, it could get Jesus into trouble. Pero ang kagurang nanta, pirmi niyang linalangkaw ang diskurso. Para sa iya, nahihiling niya that this was a trap. Kaya ang sabi niya, pahilingan sa ko ang kwarta. Pag hiniling tapuan mga kwarta tangon yan, barya o papel, may pandok, ano po, bako ta ining practice sa Pilipinas sana. Iyo man sa ibang nasyon, over the centuries, even in the time of the Roman Empire, dati nang may pandok ang mga kwarta. Salamat sa Diyos, ta nakakanood na po kitang i-ease out ini. May mga kwarta na kita ng mga ibang national symbols ang yaon, mga burak, mga hayop, inarog na sa passport. Pero kan hinagad kan kagurangnan, ipahiling sa ko nindo an moneda, an barya, show it to me. And then he asks, kisay ining lalawgon, kisay ining ngaran. What was there in the denarius, in the coin, was the face of the Emperor Caesar and his name. For context, ang Roman Emperor po, kan panahon ni Jesus, hinihiling nagaro Diyos. Ang mga Romans po, they worship the Emperor like God. Kaya kapakahiling ni Jesus kan barya, ang sabi niya, kisay ining pandok, kisay ining ngaran, simbag kan mga nagtutokso, kisesar. Sabi ni Jesus, give to Caesar what is Caesar's, give to God what is God's. Paghuna ninda, ang pinag-uulayan padigdi, pagbubuwis. Bako na po. Jesus has already raised the discourse from taxes, from society, into the spiritual life. Kanino ba talaga tayo? The coin was showing the image of Caesar, kaya ibalik kay Cesar. Ang tao, may image man, may imprint. Sabi sa Genesis, in the book of Genesis, it says, kada sarong tao, linalang nakabaing kan Diyos, in the image and likeness of God. Kita man po, we bear an image. Whose image? God's image. Itao sa Diyos, an sa Diyos. If humans bear the image of God, humans belong to God. The coin belongs to Caesar, you belong to God. So yes, ang mga gobyerno pwedeng maghagad nin buwis. Ang mga employer ta pwedeng hagadon ang trabaho sa kaoras ta. Ang mga pamilya ta, they will ask for our time and support. But not everything. Your faith, your worship, your conscience, your heart, your ultimate allegiance, they belong to God alone. Mayong ibang pwedeng pagtawan kaiyan, kundi ang mahal na Diyos. Dear friends, the real question of the gospel today is this. Bako pong, mabayad ba kita nin buwis? Bako po yan ang hapot kan ebanghelyo. Ang hapot kan ebanghelyo, kisay ka. To whom do you belong? And if I belong to God, does my life reflect that? Kun ki Lord ako, kun ki Jesus ako, nahihiling ba iyan sa ko? Pag nahihiling ba ako kan mga tao, nahihiling ninda ang Diyos? Nahihiling ba ninda ang sa kuyang pagiging honest? Nahihiling ba ninda ang pagiging mabuot ko? Nahihiling ba ninda ang sa kuyang pagtubod paglaom? When people see me, do they remember God even in the middle of work, of my responsibilities, of my financial concerns and daily pressures? Kisay ka. If you belong to God, dapat mahiling iyan sa pagtaram, sa gawi, sa priorities, paghiro, sa pagmanage kan oras.
Nakatagama ba ang buhay mo para sa Diyos? The coin reflected Caesar because it carried his image. A Christian should reflect God because we carry God's image. Ang dating Arsobispo Can Cáceres, Most Reverend Rolando Tirona, ang motto niya, Christi Sumus. Christi Sumus. Sa Ingles, we are Christ's. In other words, we belong to Christ. Kun ki Kristo, mahiling lugod sa pagkabuhay. Itinutulot niya mo hanarakasin ng tinapay nganing aking kakanon minbuhay na mayong kasaguran akoon mo kagurang na ansamuyang tulong ngunyan tantakan sa muyang pagkamot sasay mo asin sa kapwa. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagsasarig sa saimong kaimbudan, naghihidali na may mga atang pasiring sa banal mong altar. Tanganing huli sa grasya mong naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong linilingkudan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tawo, hasinan pinadusahan nin katanosan, sa pagkaherak, tinubos mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya, ang angheles naguumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang dominasyones, nagtatakig ang potestades, ang bertudes kan kalangitan na sinan banal na serafines, buronyog asin maugmang nagsiselebrar. Awot pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi.
Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, hasin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadang kagurangan, ipinapamarentahan niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapayan, sa kunay ka. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo asin itinugon kan kagurangnan. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa arwal daw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero con Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan na kinaban, kairaki kami. Cordero con Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan na kinaban, Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, mao umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Tinapay ning buhay, ang sakramento idinusay sa pagpapanalkan sa imong simbahan. Tanda
mamibi kita. Diyos, namimibi kami, nahulikan sa imong espiritu, maghade ka sa mo, na pinakakan mo kan hawak asin dugo kan sa imong aki. Tanganing kaming nagsasarig, bako sana sa panambitan asin pagtaram, kundi sa gibo asin katotohanan, magkanigong makalaog sa kahadean nin langit. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sarong pagpahayag na sa diri kita kan Dios, iyo ang pag-ako kan komunyon. Day po malingaw magsimba ngunya na maabot na Domingo, isiselebrar ta po ang hawak asin dugo ni Kristo o Corpus Christi. Imbitaran po ang bilog na pamilya. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kita, magpasakop ki Kristo aro aldaw. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, giant yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us on to the path of life in simplicity